Bon, e baa que e wara mbeni appel. Et puis appel ni acoupé live ni. Appel ni acoupé live ni. Donc, mbi gbu gere ti a-ita kue, ala so si ala fade connecté. Je suis totalement désolé. Ça arrive, hein, ça arrive le plus souvent. Ça arrive le plus souvent. Donc, yaya ti e Jérémie atara ti iri mbi. Bon, live ni acoupé, c'est pas grave, hein. On refait encore le live ici. Donc, mbi tara ti mu lo autrement. Mbi tara ti mu lo autrement parce que atéléphone ni aconnecté na même wifi. Donc, tongana a iri na ndö, smartphone laa, tongana a iri na ndö ti mbeni téléphone ni ge. Et, ah, voilà. Donc, yaya Jérémie, je vais te prendre là. Voilà. Impeccable. Merci, bon. Désolé, pardon, pardon. Non, c'est pas grave, c'est pas grave. C'est pas grave. C'est pas grave. Ok. Alors, comme mo déjà na ligne awe, mbi yeke za mo na ligne titene mbi commencer ti fa mo na ita vite fait, le temps que mbi partager vidéo ni na ita so si ayeke connecté. Donc, il faut que mbi kiri à nouveau titene mbi partager vidéo ni na ita. Et ambeni aita so si mbi na ala yeke ami ape, il faut mbi partager vidéo ni titene aita awara ni à nouveau. Alors, donc mbi hunda na aita, ala so si ala connecté, ala tenir na mbi rigueur ape. Mbi essayer ti mu yaya, vidéo ni acoupé, bon. Ça fait aussi bien que lo ga, et puis bon, voilà. Alors donc, mbi gi lege titene mbi partager vidéo so na aita encore à nouveau. Donc, je vais envoyer à nouveau la vidéo à nos compatriotes. Ala so fade e na ala yeke ami ape, me mbi tokua na ala na inbox, donc je vais refaire encore. Donc, je vais partager vidéo ni vite fait, de façon question d'usage, titene aita awara ni. Et puis mbi hunda na aita so si ala yeke connecté titene ala partager vidéo ni. Voilà. Donc, j'arrête de partager la vidéo. Maintenant, aita so si ala yeke présent, mbi hunda na ala titene ala aussi ala invité aita, ala tokua vidéo ni na aita en inbox titene aita abaa que e yeke na ligne en ce moment. Alors, mbi ngba ti partager kete, mbi lancer. Alors, aita so si ala hinga yaya Jérémie, lo laa na devant ti ala. Ala so si ala hinga lo ape, ayeke molenge ti kodro, ayeke yaya ti e so si lo défendre iri ti kodro tongana ala ma centrafricain na France, na mbeni époque, même jusqu'aujourd'hui, na ya ti milieu, ahinga atene ita Jérémie ayeke centrafricain. Na France, tongana na ambeni amoment lani so mbi ga pont, tongana mo wara ambeni azo, mo tene République centrafricaine, ala tene na mo Bokassa, ou ala tene na mo Joe Dalton. So ayeke ambeni aréférence, ambeni aita centrafricain ahinga lo ape. Yaya ti e so, lo ke sara kete présentation ti lo après titene ala hinga lo. Lo initier tere ti lo na ya ti aye mingi, lo gue na kodro. Et puis lo tene il faut que lo soutenir aita, lo sara en connexion adolengele na ambeni akota zo aussi, titene dolengele amu contact na ambeni azo. Et na fin de compte, lo ga, lo gboto tere ti lo, lo gue na Bangui. Babâ ti e so si ayeke babâ ti dungo lo, lango ti lo ahunzi. Et quand lo baa que gbia ti kodro actuellement so ade, lo ga gbia ti kodro ape, lo gue na ndo ti kuâ ti babâ ti ita ti e si lo toto ngangu si ita Jérémie atene non, il faut que ni soutenir lo. Lo ga lo soutenir babâ ti e so na terme ti soutien. Et là lo gue na Poto, lo gue na ndo ti lo. Fade ande e yeke za lo titene lo sara kete introduction na ala. Lo résoudre gba ti aproblème mingi na milieu ti arappeur na Poto. Lo résoudre aussi aproblème mingi, lo former ambeni aleader so si ala yeke na ya ti panafricanisme, ala so ayeke défendre aLigue des droits des Noirs na Europe na ya ti dunia mobimba. Lo défendre aussi, lo former aussi Kemi Seba so ayeke apetit frère ti lo laa. So si lo diriger ala, ala yeke ma wango ti lo, azo mingi aconsulter lo. Ayeke centrafricain. Yaya ti e laa, mbi laa mbi gue na mbage ti lo, mbi solliciter lo lani kozoni. Si mbi gue na mbage ti lo, mbi tene na lo, mbi tene mais yaya, mo yeke na expérience, mo yeke na tënë, mais ye so kue mo baa na ya ti communauté ti e, ye so kue mo baa na ya ti kodro so, est-ce que mo yeke na kete tënë ti tene ape? Nyen laa mo peut titene mo sara titene a orienter e? Nyen laa mo peut titene mo sara titene lege so si e ti mu titene ague aga nzoni? Ni laa si humblement na lo échanger, si lo tene na mbi atene non. Baa ni yeke suivre ala kue, ala apetit ti mbi, ala so ala yeke sara avidéo, ala so si ala yeke tene tënë, mbi hunda na ita titene ala tokua cœur titene live ni acoupé encore ape, titene ala ma gi tongaso, et puis live ni acoupé un un, ala tokua cœur et puis ala partager un maximum titene a-ita so si ayeke na accès titene ala ma live so ape, ala découvrir ni. Si mbi gue na peko ti yaya so, si yaya atene mon petit frère, mbi suivre ala ge kue depuis mingi. Mo na amba ti mo so. Lo poser question na mbi na ndö ti zo oko oko oko. Mbi fa relation so ayeke na milieu ti mbi na a-ita ni. Mbi fa aproblème so ayeke na milieu ti mbi na a-ita ni. Tongana ala gue na ndö ti YouTube, ala baa que yaya ti e so lo résoudre aproblème mingi. Lo résoudre aproblème mingi na milieu ti arappeur. Laa si mbi tene ayeke nzoni yaya ti e so lo ga na milieu ti e, lo ga na popo ti e. Souffle so si e doit titene e mu na a-ita ti e, ayeke nzoni lo tene tënë titene a-ita ama lo. Yaya Jérémie, mbi mu singila mingi na mo, so si mo yeda laso titene mo ga na popo ti e. Mbi fa mo kete na a-ita, mais mbi zi lege na mo. Hein, je te donne la parole, tu peux parler en français à ton aise, et puis nos compatriotes vont nous suivre. Voilà, merci à toi pour ta présence. Tu as la parole. Merci, petit frère. Merci beaucoup, que Dieu te bénisse. Merci. Mbi mu singila na asewa, ala excusez mbi, mbi yeke mélanger ande sango na français. Yanga fo ti mbi ape, mbi hinga ge na Poto ge mingi, donc des fois ambeni aye ayeke échapper mbi. Mbi louer initiative ti mo et puis humilité so mo na ni titene à chaque fois mo iri mbi, même si des fois mbi sara ngonzo na mbage ti mo par rapport na ambeni aprise de position mo na amba ti mo, mo yeke sara toujours kue titene mo consulter mbi titene mbi mu na mo conseil. Na lege ni laa. Mo tene kue awe. Mbi hunda na mo tënë par rapport na divergence, c'est-à-dire que le fait que mo na amba ti mo ayeke ma tere ape na ndö ti ngbanga tere, et si e yeke ma ala yeke exposer gigi ti ala na ndö ti aye so si amba ti awande ayeke ye e, ayeke na lege ni ape. Aproblème ti e, e doit e bongbi tere, e résoudre problème ti e, mais e résoudre na ndö ti ngbanga tere ape. Mo mu na mbi laso yanga titene mbi sara tënë, mbi na mo e échanger na ndapre so. Mbi hésiter mingi avant titene mbi ga mbi sara tënë. Mais mbi tene actuellement so l'heure ni laa. Si tongana mbi ga mbi appuyer mo ape, zo laa ayeke appuyer mo zo laa. Mbi hinga ge na Poto ge mingi. Mbi tongaso mbi ga ge mbi ngba kete maseka. Mbi ngba jeune. Mbi li nda ti alutte panafricain. D'abord de autodéfense. Ti tiri titene azo voko lege ti ala mai. Ala tambula tongana azo kue na ya ti kodro ti amunzu ge. A causé na mbi gba ti problème, mais mbi za tiri ni ape. Mbi tiri na ya ti sport de haut niveau ge na kodro ti amunzu ge. Mbi duti kozo capitaine ti équipe nationale olympique ti taekwondo ge. Mbi gbu amolenge so e gue ngbii, ala wara akota titre, achangé vraiment lege ti azo voko ge na ya ti adiscipline. Mbi encadré asportif de haut niveau ti akodro ti Afrique, tongana aDagui Bakari, capitaine ti équipe Côte d'Ivoire, tongana aMakelele, aThuram so kue ayeke apetit ti mbi laa. Mbi mu na ala yingo, mu na ala ngangu li ti kodro ti Beafrika, titene ala luti tongana zo, titene gbandagba amunzu so arespecté e. Na ya ti mouvement ti alutte ti mbi ague na mbi jusqu'à mbi wara kota réseau na ya ti respect. Parce que mo luti na amba ti mo koli, amba ti mo koli, ala sara tene na mo tongana koli. Na ya ti lutte so ague ngbii ngbii, mbi na a-ita ti asewa ti e ti États-Unis, e lié par la lutte. Donc ala nommé mbi kâ philosophe urbain, afro-urbain, na ya ti combat ni. Donc e na ala e sara conférence, e sara conférence na ndö ti agrande ligne ti développement ti amolenge ti Afrika. Ge na Poto ge, na kodro ti amunzu, et aussi na évolution ti Afrique. E gue ngbii ala contacté mbi, aCynthia Makine, aparlement, asénateur. E na ala e sara conférence, ala ga abaa mbi ge. E tambula na ya ti aquartier, e baa azo voko. E identifier azo voko ti Afrika. E étudier comment à chaque fois e peut ti développer mbeni paradigme panafricaine titene e wara liberté. Liberté ti développement économique, liberté ti expression na ya ni. Mbi linda ya ti aussi amouvement Black Panthers na États-Unis. Mbi na ala aussi na ya ti a-université ti Détroit, Michigan, e sara gba ti conférence toujours par rapport na esprit ti développement ti amolenge ti Afrika. Aye ni ague na mbi ngbii, mbi na ambeni ancien. Ambeni ancien so kozo même, Wade, président Wade, ancien président ti Sénégal, afaire partie ti ambeni amouvement ge ti syndicat des travailleurs africains. Donc e na ancien ni so angba ge so, e na ala e lié, et mbi intégré structure ti ala qui s'appelle FETAF. Donc e ga membre observateur ti Union africaine par rapport na aproblématique ti monde ti diaspora. Na ngu so achef coutumier ti Afrique ahere mbi na Éthiopie. Atene faut mbi ga par rapport na alutte so toujours titene e développer, e lier asewa ti e so ge na mbage ti Poto na kodro ti amunzu, et aussi na sese ti Afrika. Donc mbi gue kâ, ala ngba anommé mbi chargé de mission ti sécuriser la diaspora. Donc mbi linda circuit ti achef coutumier traditionnaliste. Na tënë so mo tene par rapport na politique ti kodro ti Georges Anicet Dologuélé Hurka. Na temps so élection ti 2016 aga nduru awe, mbi wara contact na mbeni grand frère, lo yeke conseiller direct, cofondateur ti Hurka. Et puis yanga ti ambeni aussi a-aîné atene na mbi, atene il faut mbi soutenir Hurka parce que ligne ti politique ti Hurka ayeke nzoni. Mbi tene mbi politique ape. Ligne de conduite ti mbi ayeke gi titene mbi encadrer ajeunesse africaine titene ala wara éveil de conscience. Tongaso mbi sara aussi, mbi protéger Kemi Seba, e accompagner lo titene lege ti lo amai na ya ti combat so lo sara jusqu'à ce que lo ga zo so lo ga laso so. Na ya ti aussi émancipation ti culture, e gue ngbii abuba, ajeune so jusqu'à même aNinou, apetit so actuellement ayeke na ya ti kota bia so, so kue gi école ti e laa. École so mbi diriger laa. Donc mbi na différents casquettes, c'est pour ça mbi yu casquette so. Temps so aza mbi na tere ti kota zo Dologuélé, ni laa si mbi hinga que Wali ti kota zo ni ayeke famille ti mbi aussi. Donc e kue e yeke famille, e yeke asewa ti kodro ti Beafrika laa. Donc mbi réfléchir ape. Mbi gue na lo jusqu'à mbi mu na lo avocat, mbi laa mbi gue na lo avocat, mbi laa mbi introduire lo titene azo adéfendre ligne de conduite ti politique ti lo. À tous les niveaux. Voilà. Donc, mbi accompagner lo ngbii tongaso mo tene so, deuxième tour, mbi ngba mbi basculer na tere ti Touadéra. Parce que babâ ti mbi so adu mbi so ayeke kota sénateur français. Asénateur français na époque ti avant indépendance ayeke mingi ape. Ayeke gi lo peut-être ngumba ou mbeni awe, maximum trois. Donc lo sénateur français. Lo fait partie ti mesana ti Boganda. Lo na angumba. Ala établir agrandes lignes ti indépendance ti kodro ti e. Lo fait partie aussi ti premier gouvernement ti ministre de la Santé. Donc, babâ ti mbi tongaso lo kui en 2015. Mbi gue ti toto lo, ti gue ti lu lo. Ni laa si asewa ti Beafrika atene, ah, baa koya, e ke suivre mo mingi, mo ke suivre URCA, mais Alors, a-ita, est-ce que ala yeke ma mbi? Ala tara ti toka cœur parce que e baa vidéo ti yaya ti e abloqué. Espérons pas. A-ita, est-ce que ala peut ti toka cœur e baa? Ala toka cœur, je ne sais pas. Il est là. Voilà. Voilà. Donc, acoupé. Oui, c'est vrai. Acoupé. Donc, mbi yeke gi lege ti yaya Jérémie encore. Voilà. Ala ma mbi. Oui, voilà, yaya e ma mo, parce que na coupé fade, c'est bon, mo kiri mo ga awe. Donc, acoupé. Donc, mo peut ti ga mo poursuivre, puisque mbi tene na a-ita. Mais e ke ma mo, a-ita ke ma mo. Pardon, ala excusez mbi. Donc, na conseil ti agrand frère, mbi accompagner URCA jusqu'à deuxième tour. Mbi laa mbi yeke mu président Georges Dologuélé, mbi gue na lo na ambeni azo ti akodro ti mbage ti Asie, Corée du Sud, mbi yeke négocier titene lo wara contrat bilatéral na ya ti programme ti politique ti lo. Donc lo signer contrat na gouvernement Corée du Sud. Après, e sara aplan ni titene e gue na lo a-Anglais, l'Angleterre, et cetera. Si mbeni laa, mbi mu lo e gue na ndö ti avocat ni, mbi ma ambeni atënë anzere na mbi ape. Parce que mbi pensé que agrand frère so aza mbi na tere ti lo so, ala tene na lo état d'esprit ti mbi ape. Donc mbi hinga comment afonctionner na ya ti milieu politique ti Centrafrique ape. Mbi combattant, mbi révolutionnaire. Tënë ti Afrika, et tënë ti Beafrika aso mbi ahon mbeni ye kue. Donc tongaso mbi ma ambeni atënë ague na lege ni ape, mbi peut ti continuer ti suivre zo ni ape, et puis mbi ke mu ambeni apreuve, et puis mbi ke bata preuve ni titene na tongaso l'heure ni ati awe, mbi ke bi preuve ni titene afa na amolenge ti kodro que il faut que ala zi le ti ala, ala baa ndo clair. Parce que gigi so e gue daa so, il faut que gi e laa e doit ti sigi na ya ti pasi so e wara so. Ayeke mbeni zo laa aga ti sauver e ape. Nzapa ayeke londo na nduzu kâ ti descendre ti ga sauver e ape. E laa Nzapa aza e na ndö ti sese so ayeke riche. Si ton Nzapa aza mo na ndö ti sese so ayeke riche, ayeke titene mo fa que mo laa mo peut ti défendre sese so Nzapa aza mo daa. Si ton mo peut ti fa que mo peut défendre ape, ambeni azo nde wande apeut ti ga ti mu sese ni na ti ti mo. Donc mbi ngba mbi braquer tere ti mbi. Mais ti sioni so e ke kiri daa ande. Donc mbi mu yanga na mo titene mo continuer. Et puis si ton ambeni aquestion ayeke daa, si ton ambeni aprécision par rapport na arévélation, ambeni aye, mo tene na mbi, et puis mbi ke ajuster ni. Alors, merci mingi. Yaya ti e, e baa, e gue na mbage ti mo senge ape, parce que Hunda na ita titene ala toka cœur parce que vidéo so apeut titene a bugger à tout moment. Donc e hunda na ita titene ala toka cœur. Alors, yaya ti e, e gue na mbage ti mo senge ape. E baa en bref, mo sara résumé ti ngangu aparcours ti mo na ya ti aye mingi. E baa Fidèle Gouandjika sigi, lo tene tënë. E yeke atënë so depuis na ya ti alive e yeke tene. Démarche ti e ayeke so wa? Démarche ti e, c'est parce que lo confirmer alive so depuis e yeke dénoncer si aprocureur ayeke menacer e na kodro kâ. Lo tene, ayeke tënë so lo ma na ya ti quartier ape. Lo yeke na tere ti agbia ni, lo na azo ni ayeke ensemble. Et puis lo hunda titene azo ni aga adémentir lo. Lo tene atënë, yaya, e peut ti duti insensible na atënë so lo tene ape. Lo tene tënë mingi. Lo ngba titene lo sigi na livre. Yaya, e baa na ya ti atënë so lo tene, akota tënë so asara que depuis temps ti Bokassa, RCA angba na sese. RCA angba na peko. Mbi yeke victime ti ala so agérer kodro na lege ni ape. Mo so mo yeke yaya ti e, tongana kodro so fade atënë so Gouandjika atene so ayeke inconvénient ti achoix politique. Parce que na ya ti a-action so si mo tene, normalement adoit ti zi fade kota fédération ti taekwondo, ti discipline so mo yeke daa na kodro ti e kâ so si aregrouper, c'est-à-dire que siège ti Afrique, siège ni adoit ti duti na e kâ parce que mo incarner angangu adiscipline so. Mais e baa kodro ti e akiri na peko par rapport na attitude ti ayaya ti e so si ayeda titene asara poroso. Mbi wende na mo ape. Mbi gue na milieu ti ala, mbi baa ye ni anzere ape. Et akiri encore aga ati na ndö ti Gouandjika so, mbi décourager titene mbi gue encore na milieu ti ayaya so. Ni laa si mbi tene na ambeni a-ita, tënë so Gouandjika atene, e yeke za ni ati ape. E contacter avocat, e yeke contacter ambeni a-organisme, e yeke baa ndo nyen laa e peut titene e sara titene amara ti amentalité so achanger. Titene achanger, ayeke changer laso ape, ayeke changer kekereke ape. C'est en long terme. Yaya, e iri mo titene ensemble na mo, mo aider e titene e tene na a-ita, e préparer a-ita en long terme titene e changer kodro so d'ici 5 ans. Na ya ti 5 ans so ayeke ga so, kodro ti e, e ye ti baa ni tongana nyen? E ye ti tene tënë, yaya, ayeke mu e akiri gi na ni na ya ti politique. E ye ti tene tënë, il faut que ala toka gi a1000 euros, 2000 euros. Il faut que akanga yanga ti zo ni. E ye ti tene tënë, amu e abi e na kanga. E ye ti tene tënë, amu e atoka procureur de la République amenacer e. Y compris encore na Poto, ala yeke menacer na yanga ti kanga ti ambunzu Poto. Ala yeke sara coup foireux. Ayeke za drogue na ya ti auto ti ambeni a-ita. Ayeke za pistolet na ya ti auto ti ambeni a-ita. Ayeke préparer aguet-apens. Ayeke menacer a-ita. Azo tongana aMaïté, amenacer lo, amenacer a-ita mingi. Quel que soit l'état d'esprit, appel so e ga na mbage ti mo, mo yeke na bâton magique ape. Mais mo yeke cadre. Mo yeke lo so apeut ti londo titene a aider e. Mbi oko, mbi peut ape, mo oko, mo peut ape. À un moment donné, il faut que e siffler. E siffler fin ti récréation titene na ya ti kodro ti e, e so e yeke acentrafricain, e bénéficier na ni, yaya. E souffrir. Mbi hunda na ita titene ala toka cœur. E souffrir, yaya, na année blanche na ya ti kodro so. E souffrir na apasi ti ngombe jusqu'à laso angba ti fâ a-ita na mbage ti Obo. E souffrir Na ya ti aye mingi, éducation ayeke daa ape. Nga ti tene, tënë so kue Ngouandjika atene, aye so apassé si azo ni ayeke bere, ahomme politique ni ayeke bere so, e laa e yeke victime ni, peuple laa ayeke victime, e ajeune e yeke victime ni. Ambeni a-ita apenser atene e gi londo ti créer mouvement, e gi londo ti créer association. Yaya, ayeke problème ti créengo association ape. E sara copier-coller, e na statut créer association. Yaya, tongana e yeda, e londo e créer mouvement, e sara copier-coller, e créer mouvement. Yaya, tongana e yeda, e gi londo e créer parti politique tout de suite. Tongana ti so e baa ambeni a-ita alondo acréer amouvement politique. Mais démarche ti mbi, Martial Pabandi na ambeni a-ita, ayeke so ape. Démarche ti e ayeke titene e travailler en long terme, pouvoir, ngangu so e yeke na ni, e informer a-ita, e gue na ni titene ambeni azo amu relève. E mu relève ti mo laa. Laa e tene e profiter encore. Ngouandjika lo gue na retraite awe laa si lo londo lo tene tënë. Yaya, e peut encore ti ku titene e tene tënë ape. Ni laa si mbi tene, ita Judicaël Lepaz, ala so kue si ala yeke ge, a-ita ti mbi acentrafricain, Reine Prudence Andabui, Choco FZ, Blanche Olga Yassé, ala so tout ala yeke ge, ala toka cœur ngangu, ala inviter a-ita, ala partager vidéo so en maximum. De façon que atoucher ala so si ala ngba titene ala créer association, ala gue na ya ti aparti politique. Na bango li, mo peut ti gue na ya ti parti politique, mais mo peut ti tene mo gue na bango li ape. Mo yo le ti mo na nduzu titene Centrafricain ahinga que atene mo yeke zo. Zo kue zo. Ni laa yaya, but so si mbi contacter mo ayeke titene mo duti, mo baa ndo. Tongana e déraper na ya ti tënë, iri e na ya ti vidéo so ge, mo ga mo suku na e ge. Tongana e tene mbeni tënë so si ayeke na lege ni ape, mo yeke ge titene mo tene, mo orienter e. Tongana mbeni ahon ndo ti e aussi, e yeke tene na mo, e tene: ah yaya, baa telle position tongaso e bloquer ge. Est-ce que mo peut ti ga e débloquer ni ensemble? Et ambeni a-ita mingi, akoli, awali, ababa, ayaya, angambe aussi a adhérer na état d'esprit ti liberté de parole, ti démocratie. E ye ti subir encore ape. Ngouandjika atene e subir. E baa, Ngouandjika atene tënë, ambeni alondo adéfendre tere ti ala. Zo tongana Zingas alondo adéfendre tere ti lo, mais lo kiri encore, lo accuser Ngouandjika, lo tene ni na Ngouandjika ni gue na Ecobank, lo yeke na 4 milliards na ndö ti compte ti lo. Ce qui prouve que tënë so Ngouandjika atene ayeke vrai. Azo ni alondo ti défendre tere ti ala, ala yeke démentir lo na ndö ti ligne oko oko ape. Mais ala kiri encore, ala attaquer lo na asystème ti défense ti ala. Donc on a compris que le fait que Ngouandjika dit ça, notre vie, notre avenir a été déjà hypothéqué. E yeke na avenir ape. Amolenge ti ya ti e, par rapport na kodro ni, ala yeke na avenir ape. Parce que tongana e yeke na Poto, si e yeke sara ambeni akua titene e bata afamille na ni kâ. Za si aye so e yeke sara ague na lege ni, mais apeut ti gue na lege ni na kodro kâ ape, parce que azo ni abuba kodro ni. Ambeni a-ita na ya ti diaspora ge, yaya, mbi tene na mo. Ala tene, e so e tene tënë so, e laa e mérité titene e tene atënë so ape. Parce que e yeke na apassé, e yeke na acasier judiciaire, e yeke azo ti nzi, e yeke asioni zo. Ambeni a-ita atene, ala créer amouvement, mais ala peut ti tene ala accepter azo so si déjà ague na ya ti aparti politique ape, azo so si awara antécédent na ahomme politique ape. Ala tene ala rejeter e kue. Rejet total titene gi azo so ayeke clean, gi azo so ayeke propre, si ala peut tene alondo atene tënë. Même tënë so Ngouandjika atene so lo yeke propre ape, lo peut ti tene tënë ape, il faut que lo arrêter ni. Grand. Tongana mbi iri mo yaya, mbi iri mo grand, ayeke éducation. Tongana mbi iri mo yaya, c'est parce que e hinga que mo ke daa. Mbi hinga ape si mo ti za kete tënë na ndö ni. Mbi ti za tënë ti compléter et puis ti mu si yanga na a-ita ti e centrafricain. Mbi suivre au moins cinq fois chaque direct ti maître Ngouandjika. Mbi iri ti mbi lo maître. C'est un grand maître des arts martiaux. Mbi suivre chaque épisode au moins cinq à six fois. A éclairer mbi mingi na ndö ti ambeni azone d'ombre. Parce que nda ti asituation so laa si mère aperdre amolenge ti lo ti koli kue. Mbi oko laa molenge ti koli ti lo, lo tokua mbi ge na France ge titene mbi ngba na Bangui, mbi gue kirikiri ape. Donc c'est les mêmes causes avec les mêmes effets dans la continuité. Mbi rappeler bien que mo sara tënë ti fédération ti taekwondo. Mbi laa mbi zi fédération ti taekwondo actuellement so na Bangui en 97. Tant so mbi hunzi carrière ti mbi ge awe, mbi wara kota nginza na ya ti production ti musique. Parce que mbi yeke premier producteur, parmi les premiers deux ou trois producteurs label indépendant titene e encadrer ajeunesse ti e, et e développer patrimoine ti e so e créer ni. Mbi tene que hors de question titene e za tout na ti amunzu, ti amunzu laa aprofiter na ni asara ni ngba. Donc c'est toujours le même problème, le même circuit. Que ça soit na ndö ti sese ti Afrika, que ça soit na niveau ti a-Africain ge na Poto ge na pogoro ti amunzu, ayeke mbeni combat. Donc mbi développer production. Mbi na a-ita ti mbi na a-Dr Dre na a-Jay-Z. Aphoto, a-image ni na ndö ti YouTube. E ma tere na ndö ti plan ti développement ge. Amême a-ita ti mbi zo voko so e na ala e kono e tiri tënë ti liberté ti e laa ague atrahir mbi. Mais mbi mu expérience ti mbi ge. Mbi tene mbi gue fadeso na ndö ti sese ti akotara ti mbi titene mbi za ni na sise, et puis mbi développer amolenge ti kodro ti mbi. Donc mbi gue na Corée du Sud, grâce na maître ti mbi, mbi zi Fédération centrafricaine de taekwondo. Mbi laa mbi financer adéplacement aye ti mbi tout complet. Mbi sara stage, e former équipe nationale. Mbi za structure en place. Nyen laa passé? E za président, e za bureau en place. Tant so azo ni aga ge awe, mbi laa mbi fa na ala. Amembre ti fédération mondiale ge na France ge, mbi laa mbi fa azo ni na ala. Tant so ala duti li awe, ala ngba écarter mbi. Donc c'est toujours pareil. Azo alondo na Poto ge, Occident awara expérience ti ala. Ala tene fadeso expérience ti ala so ala gue ti za na ndö ti sese ti kodro ti ala titene kodro ti ala abénéficier na ni. À chaque fois ala wara kale ou amu gi abusiness ni awe, abi ala sese. Ala ngba akiri gi awe, ala recommencer encore tout à zéro, ala. Mbi ita ti mo so, grand frère ti mo, mbi sara kanga. Mbi sara kanga na Suisse. Mbi sara kanga na France ge. Afrançais, amunzu a-accuser mbi que mbi fâ munzu. Parce que mbi gue na aye ni na mbeni niveau, il fallait que ala stopper mbi. Nda ti so mbi sara bia, mbi mu mbage ti nginza ti bia ni, mbi mu na UNESCO titene ague na Afrique, acréer apuits d'eau, et puis azi a-école alphabétisation. Nda ti so si Nzapa aga amu na mbi avocat, si avocat asara mbi sigi na ya ti kanga so. Si laso mbi duti ge so, sinon amu na mbi 24 ans ou 20 ans. Donc mo sara kanga so, raison ni ayeke daa. Mo yeke zo so mo yeke na li. Mo na a-ita ti mo so kue même ala yeke tiri na ndö ti ngbanga tere so, ala hinga ndo mingi. E na ala kue gi oko, sese ti e gi oko, akotara ti e gi oko. Si tongana mbeni oko ague na lege ni, c'est que mbeni tout apeut ti gue na lege ni. Ala zo tout. Si tongana mbeni ague na lege ni ape, raison ni ayeke daa. Raison ni laa si Maître Ngouandjika adétaillé na e ni so. E ma ni awe. A titene fadeso e reproduire même conflit tongana agrand frère ou ababa ti e ape. Adoit amu na e leçon. Problème ti e anyen? Boganda atene unité. Problème ti unité ayeke daa ape. Donc ala diviser e na tënë ti nginza. Ala diviser e na tënë ti nginza tongaso Maître Ngouandjika atene. Lo tene lo ye veni, lo tene ani nzi. Lo, c'est-à-dire que lo impliqué tere ti lo daa. Ayeke mbeni confession. Et ti asioni ayingo ayeke mbeni délation. C'est comme si lo ka ala. Donc ala yeke bere ande jusqu'à na jugement ti Nzapa. Ala yeke bere ande jusqu'à niveau Nzapa. Mais lo za tere ti lo na ya ni. Lo tene ayeke amba ti ni ape. Lo tene ani ayeke azo ti nzi. Lo fa tere ti lo, lo ye veni, lo za tere ti lo na devant. Lo tene même si justice demain a iri ni, ni gue ti tene vérité. Parce que lo hinga que na mbeni moment lo yeke zo. Nzapa aza mo zo so, aza mo nyama ape. Aza mo zo so même si mo yeke sioni zo, asioni yingo alinda tere ti mo. Ngbanda gba Nzapa aga na mo, afa na mo lege ti raison. Tongaso lo za mo na sese encore, lo mu mo ape. Lo yeke za mo titene mo baa ye so ayeke passé, mo yeke tene na ya ni so. A titene mo témoigner vérité. Titene le ti amaseka, asewa azi. Baa rappel ti Nzapa laa. Vérité so Ngouandjika atene so, ayeke titene le ti e azi, parce que Nzapa laa atene, il faut lo tene. Lo tene awe. Lo hunda bongbi. Lo tene il faut que e sara messe, il faut que président avant élection ti 2020 aza na sese mbeni messe na ere ti azo so kue akui. Na ere ti azo ti e, asewa ti e tout, parce que e tout, tout e kui. Amba ti e akui, azo ti e akui, asewa ti e akui, e kue e kui awe. Mbage ti e akui awe. Lo hunda titene même acomplice ti lo ni aga ahunda pardon avant titene e gue na élection. So mbeni révélation ti Nzapa laa. Pardon so ala yeke hunda ande so, Nzapa ayeke zi lege ti e, parce que c'est comme si adeba e. Asewa ti e so akui so adeba e. Atene e laa e yeke duti, e yeke gi akete nginza ti te titene e zunga tere ti e, titene e duti na ni, alors que ani akui ti e awe, ani afâ e awe. Ngouandjika atene na e, mbeni rappel ti Nzapa, malgré que lo yeke fade na ya ti du ti aye ti ngbo so, lo yeke me na aye ni tongana amba ti lo. Mais Nzapa azi mbeni du, du ni so jusqu'à ya yu atene baa, il faut mo baa le ti mo na nduzu. Mo tene vérité titene le ti amba ti mo azi, et puis le ti amolenge azi. Lo hunda titene avant titene e gue na élection, que président Touadéra aza journée de deuil national na ere ti azo so kue akui avant titene e gue na élection. So confession ti Nzapa. Si kota zo ti kodro ti e lo sara ape, si lo gue na élection, lo ke bongbi ajeunesse so, ajeunesse ti ala so na ya ti mbeni conflit encore meurtrière. Donc e ngba gi ti gue na ya ti système ti démoniaque, ti satanique. Là, Nzapa ayeke maudire e définitivement. Touadéra façon arôle ti lo tongaso Maître Ngouandjika atene. Titene façon lo za na sese bongbi so na ere ti azo so, titene e sara deuil national. E toto tongana amunzu so ge ala yeke na adeuil national. Ala yeke commémorer asewa ti ala so akui. Si tongana Touadéra asara ni ape, mbi so, mbi soutenir lo. Mbi wara 1 euro ape, 1 centime na poko ni ape. Mbi ga lo dossier na président, na hôtel. Mbi gue na poko ti lo na Bangui. Na ya ti programme mbi baa que a-ita ti mbi ge aza hôpitaux ayeke daa ape. Centre culturel ayeke daa ape. Ye ayeke daa ape. Mbi gue na aprojet so. Azo so atere ti lo. Atourné mbi ngbii, mbi nga mbi kiri ge. Kapë laso tënë ti Covid-19 so, e wara ambeni aye awe, e avancé awe. Mais comme lo ye ti tene, comme ala kue abongbi tere tongaso, Maître Ngouandjika atene na tere ti lo ti tene baa ni voté mo awe. Donc ani poste so, poste so. Lo tene bon, ni gue na ala tongaso, si le ti ala zi, si fadeso e peut ti gue na mbeni sens ti leke kodro. Mais azo ni tongaso Maître Ngouandjika atene so, azo ni habitué ti ala na menengo aye tongana asioni ngbo déjà awe. Aye na ya ti tere ti ala awe. Nga na faute ti ala ape. C'est-à-dire que diable kue ayeke daa. Diable lo za ambeni azo na sese tant que ala doit ti servir lo. Et puis lo yeke mu na ala moyen so tout ti tene ala servir lo. Et kekereke lo yeke hunda ala mene ti asewa ti ala, sewa ti azo ni. Lo nyon mene ni ngbii awe, alingbi na lo ape, lo ga lo yeke hunda mene ti zo ni so. Après Nzapa ayeke mu lo direct enfer. Ngouandjika asentir ni. Parce que lo kue lo na ya ti ambeni aprière ti lo. Nzapa atene na lo il faut lo sara révélation. Lo sara révélation ni awe. Mbi ma tënë so mo tene so. Mbi peut ti garantir na mo. Mbi ti hunda, mbi écrire na ndapre so na akota zo ti ge, na ya ti réseau so mbi na ni so, na ya ti réseau ti aparlementaire afro-américain. Mbi écrire na ndapre so, mbi tene ala mu déclaration ti Maître Ngouandjika en tant que pièce à conviction par rapport na plainte so mbi za ande. Parce que mbi hinga titene aconduire akota zo ti kodro ti e so na aCPI na ambeni aye ape. Mbi titene tongaso kue aduti na ya ti da ti mo awe, kue akui na ya ti da ti mo mingi awe. Même si mo sukula mene ni so, yingo ti asewa ni ayeke ngba na ya ti da ni. Donc da ni so ayeke aparti politique. Il faut que aparti politique so Touadéra asara na ya ti constitution, ala so tout ayeke impliqué par rapport na adéclaration ti Ngouandjika, ala gue ajustifier tere ti ala par rapport na kua ti acentrafricain so akui. Et puis adissoudre aparti politique so complet, a empêcher akota homme politique so titene ala présenter tere ti ala parce que ala yeke impliqué na ya ti adéclaration ti Ngouandjika. Azi lege na amolenge, fadeso titene amolenge afa fini vision ti ala, chacun, chacun, et aprésenter tere ti ala nouveau na ndö ti sese ti e. Laa akotara na asewa ti e so akui so, yingo ti ala ayeke duti ande en paix. Et Nzapa ayeke zi sioni malédiction so na ndö ti e. Sans ça, élection ti 2020, 2021, e ke gue gi na ya ti mbeni ye so ayeke duti ande meurtrière. Parce que vérité asigi awe so, adémon ayeke za ni ande kua. E gue gi na ya ti le ti kuâ, wâ ayeke toto, ngombe ayeke sigi, sioni yingo ayeke ga na ndö ti kodro ni encore grave. Ni laa mbi sambula mingi na initiative ti mo. Si mbi accepté, mbi ga na ndö ti gbanga tere so, mbi hunda pardon na apetit frère ti mbi so tout na ndö ti gbanga tere so ayeke zunga tere senge senge. E reproduire même conflit ti ayaya ti e na ababa ti e ape. E reproduire ni ape, pardon. Maître Ngouandjika atene azo so kue, c'est-à-dire azo so alondo na Congo ague na kodro ti e, ayeke a-espion ti Congo. Azo so alondo na Zaïre, aZaïrois, ague na kodro ti e, ayeke a-espion ti Zaïre. Amunzu so aza ambassade ti ala ayeke sara base de données, asara rapport na Quai d'Orsay, na ministère des Affaires ti ala titene aye ti ala amai toujours na ya ti akodro so kue ala gue daa. Achinois aga gi na aPoteau ge, ala yeke filmer, ayeke mu photo. Aye so tout ayeke passer na ge, a-auto, ayo, ala gue na ni na kodro ti ala na base de données ti développer kodro ti ala. Atchadien, tongana mbeni zo ni so lo yeke ye bien na ndö ti akuâ ti asewa ti e si mbi yeke suivre ni des fois so. Ala aga na kodro ti e amu nationalité adu awe. Mais yingo ti ala angba na Tchad ambeni. Donc ala yeke mu base de données afaiblesse ti pouvoir ti gouvernement ague na ni kâ. Tongaso demain influence ti ala aduti daa na ya ti changement ti pouvoir. Donc si tongana e, e yeke duti na Poto ge, e yeke gue na kodro ti awande titene e ka gi amba ti e, titene e fa que e yeke diviser. Buba ni ati zo wa? Buba ni ayeke ti e awe. Parce que amba ti e, ala ague na kodro ti e ti mu richesse ti e, ti baa faiblesse ti e, ti fa na kodro ti ala ti sara base de données. Tongaso ala hinga comment ala peut ti mu e ti pika e, ti sara e ngba. E so kua ti e ayeke gi tiri entre e, insulte, fango tere entre e. Ayeke tongaso ape. Il faut que e kiri na yingo ti akotara na ndara ti kodro ti e, unité, dignité, travail. Et puis e bongbi e duti gi oko. Tongaso mo na mbeni kodro nde, ye so mo yeke baa na nzoni ni na sioni na kodro ni, mo mu base ni, mo gue na ambassade ti kodro ti mo, mo za base de données, mo ga na, mo kiri na vacances na kodro ti mo, mo tene baa aye ni apassé tongaso, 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 c'est tongaso laa si e doit ti mu azo so. Ayeke tongaso laa si azo ayeke respecter ande, e yeke mu kodro ti e na nduzu. Sans ça, e zi yanga ti porte ti da ti e titene azo kue aga alango na amolenge ti e, alango na awali ti e, alango na a-ita ti e, asara e ngba, et puis e yeke toto gi titene e gue e mu gi akete nginza, e fanfaronner na ndö ni, na ndö ti internet, na ndö ti ambeni aye, e tene e yeke laa e yeke na kota nginza, e laa e yeke ga zo awe, ambeni so ayeke na ye akua ape. Voilà. Mbeni, avant tene e libérer mo yaya, mbeni a-ita aposer a-question, Blezi Blezi atene, c'est bien beau, Jérémie Maradas Nado, mais la question est de savoir comment y remédier. Il est temps d'agir. Ayeke ita Blaise, Blezi Blezi, ita Blaise laa, Blezi laa lo poser question so par rapport na aconstat, na atënë so kue e tene so, peut-être, voilà, lo yeke un peu na décalage, yaya mo peut ti répondre lo, je sais pas. Mais tënë ni kue laa mbi tene na so, c'est-à-dire que mbi hunda na président Touadéra so e soutenir lo titene lo sara bongbi so na héritage so baa so akui, e hunda pardon jour férié avant tene e gue na mbeni fini élection. Mbi hunda na lo, puisque ala yeke na l'habitude tongaso Maître Ngouandjika atene ti changer constitution depuis Dacko jusqu'à laso. Maître Ngouandjika atene Dacko amu présidence na 28 ans. Laso processus ni achanger ngbii, mo yeke na kete moyen, mo na ye akua ape, mo peut ti gue ape. Donc azo ayeke sigi ge, ague ayeke toto moyen na akodro wande, titene akodro wande fadeso awara influence, pouvoir na ndö ti kodro ti e, ala ga asara e ngba. Après e peut ti accuser akodro wande so. Mais faute ni ati zo wa? Faute ni ati e so assoiffé de pouvoir so e yeke kpe loro na ya ti ada so. E gue ayeke lango na e, amu na e kete pata awe. Atene bon voilà, ben, mo gue mo sara kua ni ndali ti intérêt ti azo wande ni so. Donc il faut que rôle ti président Touadéra ayeke daa. Comme ye ni ayeke tongaso, lo hinga encore zo so ayeke zo so na tere ti lo ape. Azo ni ahabitué ti ala na ambeni asystème ti ndi, ti influence, aye so awe. Lo yeke na droit, akota lo ye akua ape. Titene lo zi mbeni système so lo za gi ajeune daa. Lo changer, lo kiri na ndö ti constitution ti permettre ajeune titene awara accès aussi na aprivilège ti kodro ni, et titene aussi ala linda ya ti circuit politique, asseoir leur paradigme, leur vision. Si tongana lo sara ape, ça veut dire que lo kue, lo ga lo handa e senge senge titene e mu poko ti lo encore, e gue e voter lo, et puis e duti encore na ya ti même situation pendant 5 ans avant tene lo hon. Atongaso ape. Tongaso mba ti lo, conseiller ti lo atene kue awe. Tongaso lo doit ti fa so ti mu décision. Blezi Blezi ayeke petit frère ti mbi ge na Poto ge. Ayeke mbeni homme d'action. Lo hinga bien amouvement ni, lo kue lo fait partie ti amouvement. Tongaso na temps ti Samba Panza, aSeleka acommencé ti sara ngba na kodro so. Mbi kanga ambassade ti kodro ti e. Mbi kanga ambassade ti kodro ti e awe. Mbi sara manifestation, mais ambeni moment mbi baa que manifestation ni e yeke bongbi ape, e yeke mingi ape. Mbi yeke homme d'action. Mbi tene bon, e yeke kanga ambassade ni, ambassade ni ayeke fonctionner encore ape. Ambassade ni, e bongbi tere ti e na amba ti azo so ayeke engagé, e kanga ambassade. Mbi yeke parrain ti Ligue de défense noire africaine. E intervenir na ya ti ndogi kue complet. Mbi peut ti mobiliser tout le mouvement panafricain, que ça soit ivoirien, surtout complet, titene e bloquer ndo. Mbi na ya ti mouvement ti mbi, ajeune combattant congolais ayeke daa. Donc, il suffit que demain, président Touadéra suivre ligne de conduite par rapport na déclaration, révélation titene lo asseoir mbeni système titene ajeune aga a exprimer tere ti ala, a avancer ape. Alors là, tongaso système so mo ye ti za na sese titene mo bongbi tere so, mbi yeke obligé ti appuyer na ndö ti bouton rouge par rapport na politique ti lo. Titene fadeso action aduti ge na niveau ti Poto ge et à tous les niveaux par rapport na gouvernance ti lo. Parce que e peut ti ku encore ape. Lo laa lo doit ti mu na e top départ ni, puisque conseiller ti lo atene tënë ni kue awe. Agi fadeso na mbambaku ti lo. Lo londo, amolenge ti Bambara kue ayeke londo. Lo londo ape. Azo aga ti sara e ngba. Ti ambeni aparti politique so, Maître Ngouandjika a révélé avec preuve scientifique, puisque lo yeke na enregistrement na document, de dénoncer ti ambeni lo sara délation. Mbi pense que kamene aga daa awe. Mbi hunda na ala apère so. Parce que ani mingi mingi aga abaa mbi ge déjà. En plus de URCA. Aga abaa mbi ge, ambeni temps so amolenge ti ala awara aproblème ge na France ge, amolenge ti ala ayeke iri mbi tene mbi résoudre aproblème ni. Donc, si tongana ala encore ayeke zo, ala peut ti bongbi tere ti ala entre ennemi ti hier aga ami d'aujourd'hui titene ague asara ngba na acentrafricain ape. Mene ti azo centrafricain ati mingi. Mene ti acentrafricain, ça a trop coulé. Ala kue, maboko ti ala beni na ya ti mene ti acentrafricain. Baa débat ni laa si Maître Ngouandjika aga abi ni so. Merci, Yaya Jérémie. Mbi baa que vidéo ti mo abloqué, c'est pas grave. Mo tene tënë kue awe. Ngangu atënë ti koli mo tene. Mbi baa vidéo ti mo abloqué. Za ndali ti intervention ti mo. Vidéo ti Yaya bloqué. Donc e mu merci mingi na lo ndali ti intervention ti lo. A-ita centrafricain. A-ita so si ale ti za amouvement na sese. E ma ala. Ala yeke za mouvement ni ala na azo wa? Base ni ayeke azo wa? Azo wa laa apeut ti tenir? Azo wa laa apeut ti tenir ape? Laso mo londo mo organiser association. Mo tene azo aga, ala ga e sara manifestation. Ge laa mo yeke mesurer degré ti engagement, parce que la base solide d'un mouvement, c'est les facteurs humains. Ambeni a-ita atene tënë ti ngangu mingi. E gi na Poto laa. Zo kue ape ti londo aza caméra ti lo atene tënë ti ngangu. Mais base solide. Ambeni a-ita asara vidéo. Asara appel ti hunda démission ti président. Ala retrouver tere ti ala, ala osio. Majorité ti ambeni a-ita so ayeke dekongo. Tongana mo tene na ala, ala londo, ala ga. E sara ye, ala yeke ga ape. Tongana mo hinga capacité so mo yeke na ni ape, mo peut ti sara ape. Il faut pas que e agir na ya ti émotion. Laissez les associations, laissez les mouvements, laissez les partis politiques. Réflexion, sensibilisation. Parler, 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 parler. E instruire a-ita. E expliquer na a-ita ye so ayeke passé. Et si tongana e brûler a-étape so kue, e londo e tene e créer gi mouvement, ala yeke peser ape parce que les hommes politiques, comme Gouandjika a dit, ils ont l'argent de tout détruire. E laa mbi tene, e yeke na expérience na ya ti aparti politique ni, e gue daa. E yeke na expérience so e gue zi association, mbi convoquer association, mbi convoquer réunion, ala ga. Je peux convertir 300 personnes sur un live à un mouvement sur place. Mbi na capacité ni. Yaya Jérémie ayeke na capacité ni, ambeni azo ayeke na capacité ni. Il faut pas sous-estimer les gens. Mbi hunda na a-ita so kue ala yeke tene tënë so, ala arrêter ti sous-estimer azo. Tongana mo yeke capable, mo sara live, par exemple, mo yeke na 322 personnes, il faut que mo duti capable ti tene a 300 personnes so ge na live so, mo convertir ala na ya ti rue. Ni laa mbi tene, ala so si ala baa que zo tout laa ayeke sara politique ayeke opposant ape, si apeut ti aborder na ya ti sens ti ala ape. Zo tout laa si asara politique si ayeke na ya ti majorité présidentielle ti tene a accompagner président Touadéra ape. On est des Centrafricains parce que e baa réalité ti kodro ti e ayeke buba, kodro ayeke ti. C'est pour cela e na ita Martial Pabandi e tene baa ye so ayeke si so ayeke kete ye ape. Ita Martial, lo sara akota démarche mingi so e yeke dévoiler na ndö ti Facebook ge fafaso ape. Ambeni a-ita aussi de gauche à droite, a-avocat, a-ita wali aussi abongbi tere ti ala. E mobiliser, e yeke pereke ndo, e yeke baa ndo, e yeke sara ye. E yeke continuer sensibilisation na ndö ti réseaux sociaux. J'ai dénoncé l'ENERCA. Ita Régis Sikangba, mbi bara mo. J'ai dénoncé les ministres. A-ita centrafricain, est-ce que mbi gi non? Mbi gi na mbeni ye ti apprendre encore na ala? Est-ce que e yeke encore na mbeni fini ye ti apprendre na ala? À part si tongana mbeni homme politique alondo aga ate sigi na nda ti amba ti lo na e ape. Tongaso Ngouandjika ayeke sara lo sigi na nda ti amba ti lo na e. Mais c'est normal. C'est tout bénef pour nous. Merci, Fidèle. Merci. Ayeke vrai o, ayeke vrai ape o, mais merci. Mo fait partie ti ala laa mo sigi na ni. Donc, ala so si ala yeke na ya ti parti politique ti ala, ala continuer parti politique ti ala. Ala so ayeke na ya ti association ti ala, ala continuer. Na ya ti amouvement ti ala, ala continuer. Zo oko oko ayeke na liberté ti lo. Mais tongana mbi lango na bi, mbi zingo gi même ye. Gi amême aye, gi amême azo, gi amême airi, j'en ai marre. Gi sarango live titene e dénoncer gi ala, mais ala yeke changer ape. Ala nzi nginza, e londo e dekongo na ni, ala yeke changer ape. Ala buba kodro, e londo e dekongo na ni, ala yeke changer ape. Ala mu arebelle aga avioler awali, avioler amolenge, e dekongo na ni, ala yeke changer ape. E continuer dekongo gi encore gi tongaso tous les jours. E sara live H24, gi ti dénoncer gi ala. Tout le temps comme ça, chers compatriotes, je ne vois pas l'intérêt. Intérêt ni ayeke daa ape. Ni laa mbi tene, on a assez dénoncé. On a assez fait. On a tourné dans tous les sens les questions. E tene tene na ala. E sara ye mingi. Mais nous, on appelle à la responsabilité du chef de l'État. Titene président lo ma ye, nous devrions faire autrement. Utiliser les institutions, utiliser les institutions internationales, utiliser les organismes ou à laquelle ahomme politique so ayeke collaborer na ala. E yeke toka fax, même 1000 fax, même 1000 mail na Élysée. Ambassade ti France, e yeke toka mail na ala. Et c'est pas des petites phrases. Aye ayeke passé. Et on fait un travail de fourmi. Un travail so e ke sara ayeke kua ti à long terme. Chers compatriotes, les hommes politiques nous mentent. Les hommes politiques se trompent. J'ai lu le livre de Hollande, il a dit, il s'est trompé. Il ne s'attendait pas à la venue de Emmanuel Macron. C'était trop tard. Lo regretter, c'était trop tard. C'était trop tard. Live ayeke solution unique ape. Mais le live nous permet de communiquer. Ce sont les médias sociaux. Ni laa si e tene, e doit ti toucher azo de gauche à droite. Mais tongana live ayeke solution ape, a-ita, mo sara nyen na gbe ti alive? Tan, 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 mo si awe. Tan, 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 mo si awe. Tan, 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 mo si awe. Baba Célestin Ngaizo Balalou. Mo ke kota koli, tongana akota koli so kue mo hinga ala. Na temps ti Kolingba, na temps ti Patassé, mo su tongana mafuta ti otoro wa? Ayeke yuru na maboko ti mo ge si mo ke su ni wa? Nginza, mo hinga ye so airi atene nginza? Akete amétis ti Bangui so mo hinga ala kue wa? Mo finir na ala tout. A-ex ti mo asi singo na ya ti alive, na ya ti apoto so ge wa? Ambeni akui, ambeni angba vivant. A-ex ti mo. Apetit ayeke laa mo mbuku ala na Bangui ape. Mo mbuku ala mingi wa? Si laso e ga ti tene tënë, mo tene il faut que e tene ape. Live so ayeke ti tene atene ape. Mo mbuku akete afille ayeke na temps ti Patassé. Même Neye Simbi, métis, paix en son âme. Mo mbuku lo combien de fois? Mo hinga ye so mo sara ape. Tu n'as pas fait que des heureuses, hein? Baa, ti mo ndö ni laa sekeke. Si atene laso awe, mo ga gi mo tene live ayeke important ape. Atene awe mo tene live so si zo ayeke tene so, zo apeut ti tene ape. Faiblesse ti mo ayeke wali wa? E na mo mbi hinga. Alors, si tongana Mo baa que ye so ye ti sara si ayeke sara mo mbeto aussi, asara ye ape. Kanga be ti mo. Zi frigo mo zia daa. E yeke na temps ti angba encore un jour titene Ramadan ahunzi. Mo peut encore ti sara live ti un jour ti Ramadan. Mais malheureusement, mo ku ngbii Ramadan so ague ti hunzi, mo ke sara ape. Mo ke sara ande tongana, mo ke sara ande mo ande gi jeûne Esther. Mo ke gue na ni na ndo wa? Parce que ambeni aye ni ayeke daa so, atene, mo ti tene atene ape. Ati so. Tongana laso live so mbi sara so, tongana fade live so ayeke titene mbi tene tënë ti Dondra. Tu es un champion. Baa mo na gbe ni ge, mo commencé titene mo yo mbi na nduzu. Tu es un champion, mon petit, continue. Vraiment, tu es doué pour ça. C'est un bon live. Un bon live. Ade mbi hunzi ape so mo iri mbi o. C'est un bon live. Tu es magnifique. Tu es magnifique. Continue, Guinon. Il faut pas le lâcher. Mo encourager mbi ake na nyen? Na téléphone, na inbox. Hein? Mbi za gi kete live tënë ti contre Dondra so. Mo ga mo li ya ti transe. Mais ndali ti mo so si ayeke mu asparadrap, ayeke kanga yanga ti agénération. Ala yeke gérer politique ni par génération. Ala yeke gérer par génération tongana nyen? Ala ti 55 ans, tour ti ala aga, ala kue il faut que ala gue. Ala baa ape, ala yeke accompagner gi tere. Mais e yeke na aplan tënë ni. Ala yeke gérer kodro so par génération. Mais tana mo baa gi mbeni live sans génération, mo yengere, mo do. Ni laa si mbi tene baa, aye so ayeke na lege ni ape. Ni laa mbi tene président Touadéra, c'est lui qui est au pouvoir. Lo ma tënë so Ngouandjika atene bien. E peut ti tene e za ni ahon ape. E peut ti tene e za gi ni tongaso ape. Actuel so e mu yanga ti mbana kue e leke e za ni. Mo baa. Actuel so, mais oui, ka mo toucher na outil ti kua ti mbi ayeke live ape. Grâce na live so laa si a-ita ayeke ma ambeni atënë, e ke yengere ando, ahomme politique ayeke ma ambeni atënë so e ke tene très important. Grâce na live, mais mo ga mo toucher outil ti kua ti mbi. C'est comme si juju ti mo na mbage ti gbe ni kâ mo toucher na ndö ti barambo, mbi mu luku za ti mo asigi na gbe ti barambo, et puis mbi mu kete soin mbi ga mbi kpo na ni. C'est exactement pareil. Donc mo imaginer que asigi na gbe ti barambo, et puis mbi ara yeke ngbii kpa, mbi ga mbi kpo gi ni tui na kete soin. Ayeke sara mo tongana? Bon, alors, outil ti kua ti mbi mo ga encore mo tene, les lives là, ça ne sert à rien, c'est pas avec ce live là, oh, oh, oh. Non. Respecter outil ti kua ti amba ti mo, le média sociaux, c'est quelque chose de très important. C'est inévitable dans la vie du monde entier. Dans la vie des entreprises, dans l'économie, dans l'évolution, dans la logistique, dans la gestion des choses publiques, dans ce qu'on appelle e-reputation. E-réputation. Apeut ti tene ayo réputation ti mo na nduzu, apeut ti tene adescendre réputation ti mo na gbe ni. Donc mo baa ayeke ambeni aye so si tongana mo ga ti toucher na ambeni apoint, mo za ni. E souffrir. Mo kue mo profiter laa na temps ti Patassé mo te mingi, mafuta ti otoro ni angba ti su ge mo su. Ayeke aye so si Ngouandjika atene so si e tene. Ayeke nzoni e amolenge koli na amolenge wali ti Beafrika e londo. E gbu kodro so na maboko. E londo e yo kodro so na nduzu. Titene kodro so ague na devant. E yeke na ayaya so ayeke daa. E hinga ye so e sara. E yeke dévoiler action ni ge ape. Mo so mo adhérer, mo hinga ndo so zo so mo peut ti contacter lo. Ge so il est pas question d'un mouvement, un leader, un chef. Non. Mo so si mo hinga que tënë so e tene mo comprendre ni, mo yeke ga ande titene mo contacter e, et puis e échanger daa. E piocher ala so si ala yeke na état d'esprit so ayeke fort. E yeke contacter ala so si ala yeke ngangu. Et que ala peut titene ala suivre e na ya ti kota mouvement so, chers compatriotes. Mais a-ita, kodro so titene changement aga daa pour renouveler les choses, il faut le faire avec des gens qui ont fait des sacrifices. Poto so ala yeke duti daa, ala duti na ndö ti bio ti li ti arésistant, na ndö ti bio ti li ti arévolutionnaire, na ndö ti bio ti li ti ala so si ala yeda à chaque fois ayeke gue monument aux morts dans chaque commune, dans chaque préfecture. Ala yeke sara afleur, mort pour la République, tombé pour la République. Chez nous, amonument de mort ni ayeke na ndo wa? Baa combat so e yeke na ni titene e wara akota monument de mort. Mbeni gbongboro stèle. Tongana so Ngouandjika wani atene, e sara mbeni kota stèle ndo ti bio ti li ti azo so e hinga que baba ti amba ti e, mama ti amba ti e, baba ti e wala a-ita ti e so si ala kui, aviolé ala, afa ala, akanga ala na arbatasha, abi ala na ya ti ngu. E hinga que ndo ti mémoire ti ala ayeke daa. Mbi si na Bangui, mbi mu auto, mbi traverser 5 kilos. Chair de poule asara mbi, mbi sentir que mene ti azo ayeke mingi parce que ade asara mbeni kota mémorial, site mémorial so si aza titene yingo ti azo so kue ague aduti daa ape. Il faut que président de la République, monsieur Touadéra, prend sa responsabilité titene avant fin ti mandat ti lo, lo construire mbeni kota site mémorial. Abubi yingo ti azo so daa, a-imam, aprêtre, ague abénir ndo so titene yingo ti a-ita so tout akui, aduti daa, zo ayeke kpe ni, ayeke respecter mémoire ti ala. Ambeni azo angba na ya ti adu ti ngu na quartier Bazanga. Ambeni azo angba na ya ti du ti ngu na kilomètre 5. Ambeni azo angba na ya ti du ti ngu na Boy-Rabe. Ambeni azo angba na ya ti du ti ngu na Ndele. Kuâ ti ambeni a-ita awara ape. Ambeni azo agbi tongana amakako na le ti wâ, bio ti ala tout ade afu mburu ti wâ so aza na ya ti mbeni bocal wala aza na mbeni ndo titene e rendre mémoire na azo so ape. Chers compatriotes, nous savons, ala hinga, mbi hinga, mo hinga, lo hinga, que azo asara sioni na kodro so. Kodro ti nyen laa si ayeke offrir ordinateur na président de la République? Colonisation. Kodro ti nyen laa si ayeke fa sarango vidéoconférence na président? Premier mandat ti lo, dès premier jour, conseiller numérique, conseiller en communication. Ala doit ti doter palais, doter présidence de la République, doter le gouvernement, doter les institutions de la République avec le système de vidéoconférence. Aka gi ni na ya ti supermarché so. Aka ni na ndo. Mo ke wara gi télé, mo vo gi boîtier ni awe. Mbeni azo ni kâ ayeke na boîtier ni, ala yeke na IP ni, a encoder gi ni awe, connexion internet azo atene tënë. Mbeni ye titene pneu da gue na ni en grande pompe ague amu président ti e aza na devant ni laa. Non, chers compatriotes. Aye so e sara technique de captation, e sara média, e sara aye so kue so e ye ni ape. Le message est si négatif que e accepter ape. E so e yeke na ndara ni, na ordinateur, na internet, awe, mo sara ye so kue. A besoin titene kota organisme PNUD ague ti, et puis baa lo wali ni laa, ah, président. Non! Elle se vante que j'ai réussi dans son CV à faire gober au président de la République le vidéo audioconférence. Tout ça, ça fait partie de notre combat. de la liberté, de notre combat de la résistance, de notre combat de la révolution. Nzara ayeke daa. Azo ayeke na kobe ti te ape. Azo ayeke souffrir. E yeke sara tongana nyen? E yeke sara tongana nyen? Chers compatriotes, vous étiez très nombreux aujourd'hui. Je veux vous dire quelque chose de très important. Mbi préféré alive interactif. Les lives interactifs, ça passe très bien que le live volumineux. Le message passe. C'est ça le but d'être influent. Quand tu fais un live, que ça soit une personne, tu as parlé là, ça part loin. Notre compatriote Martial devait être là. Je pense qu'il a un souci de réseau. Donc, alors, il a un souci de réseau. Donc, je vais essayer. Je vais essayer de... Mbi gi lege titene mbi baa. Il m'a dit de le contacter. Donc, mbi gi lege ti baa wala lo yeke en ligne ou pas, parce que là, il y a un problème de réseau, il m'a dit. Alors, donc, e yeke ku titene tongana ita ti e lo ga après. Et puis fade ande e baa, e baa ala so fade ala yeke ge, ala ma tënë so Yaya Jérémie atene. Na ya ti combat so e yeke gue na ni, ayeke kota combat ti liberté. Ayeke combat so si mbi na mo centrafricain, lo mu ni akono mingi liberté ni. Révolution ni akono mingi. Mais la révolution, ce n'est pas d'aller prendre des armes. La révolution, c'est de mettre les mots so asara ye pono. Mbi hunda na a-ita titene na peko ti live so, il faut que ala hinga que ala yeke révolté. Na peko ti alive so, ala hinga que tënë ason ala. Et titene e hinga que tënë ason ye, il faut que mbi na mo centrafricain e accepter. E accepter que tënë so ason e so ason gba ti a-ita. Tënë so ason e so ason gba ti azo. Tënë ason mo, tënë ason mbi. E yeke gue na ni na ndo wa? E yeke sara tongana nyen? Zo wa laa peut ti ma e, zo wa? Ayeke gi ya mveni entre e laa si e peut titene e avancer na ni. E yeke ga tout le temps, dès qu'on peut, titene e tene na ala ye so e sara. Ndo wa laa si e avancer na ni daa? Ndo wa laa si e avancer na ni ape? E yeke sara ye na ya ti précipitation ape, Yaya Sylvain Zana. Mbi za fade message na mo na privé, mais mo ma mbi ape. Mbi fa na mo bibe ti be ti mbi par rapport na sollicitation so biri mo solliciter mbi, malheureusement, j'ai vu que tu n'as pas suivi ce que je voulais te dire et que ça part dans tous les sens. Mais c'est pas grave. A-ita centrafricain, créer des mouvements, créer des associations de gauche à droite. Parce que Ngouandjika fait un live, parce qu'il y a ceci, cela, mbi pensé il faut qu'il reste connecté. Il reste soudé. Titene atënë so e tene ague na devant. Liberté d'esprit ti zo oko oko ayeke bien. Alors ayeke gi lege ti ita Martial, toka message, mais donc aga ngangu. Mbi hunda na a-ita, il faut que e duti soudé, e duti fort. Et si tongana e yeke fort, avec tous les états d'esprit, vous allez voir que e yeke avancer. Mbeti ti mbi, mbi hinga déjà place so mbi gue daa. Zo apeut ti londo de gauche à droite aga abuba li ti mbi ape. Parce que ala hinga que ala ke wara kota résistance. Mais ala so si ade ala duti fort ape, c'est vrai, il y a beaucoup de tentations. Azo ayeke ga ande titene atroubler ala. Alors, donc, e baa que e arrivé ti wara lo ape, et puis problème ti réseau tongana so lo tene, c'est pas grave. Message so si Yaya Jérémie apassé na ala, ala ma ni. Message so si e tene ge, ala ma ni. Ala ma gbe ti tënë so e tene awe. A-opposant politique ti Touadéra ayeke daa mingi. Azo ti Touadéra ayeke daa mingi. Azo ti aparti politique ayeke daa mingi. Ala yeke na ndö ti terrain so kue partout. E ke éviter titene ambeni a, oui, ita, merci, Yaya Sylvain Zala. E ke éviter titene e dévoiler ambeni akua so si e ke entreprendre titene e sara. Parce que e baa que tongana e dévoiler ye kue na ndö ti réseaux sociaux, a-ita ayeke gi lege titene ala casser ni par tous les moyens. Donc mbi hunda gi na a-ita titene ala patienter tongana e programmer live titene e sara live, e ga e tene tënë. Fade ande ala yeke ma gbe ti atënë so e tene, a-activité, a-action, aye so si e entreprendre. E dabe ti e encore na a-ita so si ayeke pika li ti ala tënë ti yaka na ya ti kodro ti e. Za si Nzapa amu na ala ngangu, ita Reda Areri, mo kue mo tiri mingi tënë ti yaka. Yaka laa si ayeke ga na kobe na azo na ya ti kodro so ayeke nginza ape. Alors tongana amama ti e afa gi yaka so na kpoka, e baa que ala yeke na ngangu mingi titene ala yo peko ti ala na ndo si yaka so adévelopper ape. Il faut que amachine aga. Ayeke apolitique so si ala doit za fa na sese et que ala raté ni. Merci mingi na ala a-ita so ala ga mingi laso ala suivre live so. E yeke dévoiler na ala yeke yeke aplan so e sara. Ambeni a-ita so ayeke na ndö ti YouTube na mbi, mbi yeke créer mbeni compte YouTube na ndö ti numéro so si mbi tokua na ala audio vocal daa. Groupe YouTube so ayeke gi titene mbi déposer avocal ti Ngouandjika so na ya ni. Donc ala quitter groupe ni ape. Agroupe so mbi créer ni ayeke titene ala bongbi ensemble. Et puis tongana vocal ni ayeke daa mbi za na ya ni. Ni laa mbi hunda na a-ita so si mbi yeke créer compte Facebook na ndö ti 00236 75 00 063 titene mbi za vocal so daa. Titre ni ayeke gi vocal ou ayeke audio Ngouandjika, titre ti groupe so na ya ti WhatsApp so laa. Mbi yeke rajouter ala daa. Donc mbi prévenir ala, mbi yeke rajouter ala na ya ti groupe so. Et puis fade ande vocal ti lo ti biri so mbi yeke na ni déjà. Donc tongana mbi créer groupe ni laso, fade ande mbi gue mbi déposer gi na ya ti groupe so, et puis ala récupérer ni titene zo kue atokua message na mbi, mbi ye vocal, mbi ye vocal ape. Donc mbi yeke créer groupe so na ndö ti WhatsApp ti mbi. Donc tongana mo so mo yeke na ya ti groupe so si mo baa que e na mo e causer ape wala mo yeke daa ape, bon, mo zi gi tere ti mo yeke, problème ayeke daa ape. Mais mo so mo hinga que e na mo yeke partager information et que mo yeke wara audio vocal so, mbi yeke za na ya ti groupe so mbi yeke créer titene vocal ti Ngouandjika ti biri so, y en a deux. Parce que live ni asara 2 heures, presque 3 heures. Donc ane, donc mbi diviser ya ni en deux. Donc vocal ti biri asara deux. Donc mbi yeke déposer ni na ya ti boîte WhatsApp so titene ala wara. Mbi yeke aussi na deux comptes internet, c'est-à-dire que le compte internet de sécurité routière et que le GTM Group. So si mbi yeke tene tënë ti a-innovation, mbi yeke tene tënë ti a-entreprise ti mbi, entreprise ti média, télécommunication. Donc na ya ni a-innovation, afina technique, akua, aye so si e proposer na azo titene azo atravailler na ni à l'aise. Bon, comme na e kâ ala préféré travailler gi na ambunzu, ala préféré pneu laa si ague amu ye na ala gratuit. Bon, e ye ala peut tene na signer contrat na, même gi na Poto so, ambunzu ayeke sous-traiter na azo, na entreprise. Mais na e kâ sous-traitance ala hinga ni ape. Donc ala ye ti sous-traiter na e akua ape. E sara proposition. Mais ni amu e travailler ti e na amunzu tongana ala ye nga ape, ala ye. Mais ala ke wara na ya ti apublication ti mbi na ndö ti page ti mbi adifférents liens ti blog so si mbi za na ligne, ala peut ti like ni et que ala gue na ndö ti site internet so. Ala peut ti wara aussi atechnique, a-information na ndö ti Facebook, na ndö ti comment peut ti sara live, na ndö ti amatériel, na ndö ti aye mingi. Donc mbi invité ala titene ala découvrir deux blogs so depuis 18 ans laa mbi gérer ni, et aussi le dernier blog qui concerne mon entreprise, le Guinon Télécommunication Média. C'est une entreprise déclarée publiquement auprès des greffes des commerces et aussi à Bangui. Donc c'est une entreprise à caractère légal. Bon, comme mbi connecté mingi na ndö ti identification ti entreprise ni ape, ni laa si ambeni a-ita ahinga ape. So kue ayeke gi amoyen de vivre. Mais e hinga ndo, e hinga mbeti, e hinga ye so e sara. Aye so ayeke na ndö ti blog so, il faut que ala découvrir ni. Ita, il faut pas que ala kui buburu ape, ala kui buba ape. Il faut pas mourir bête. Ayez le courage d'être curieux. Il faut que ala duti curieux titene ala découvrir ambeni aye so si e proposer na ala. Ayeke buba ape. Tongana ala baa mbi partager lien, mbi baa ambeni a-ita ayeke liker ni ape, mais parce que ala ye ti diko ni ape. A-ita aye gi vidéo. Mais ye kue ayeke gi vidéo ape. Donc ala gue na ndö ti ablog so si mbi za en ligne, apermettre ala titene, ita Pamela Bordilo, Pépin Zolamba, e bara ala, Gladys Saramale, ita ti mbi Léo Manunu, mbi bara mo. Choco Fezet aussi mbi bara mo, mbi baa Choco Fezet ayeke présente. A-ita ti wango ti be laa, mbi hunda kota réconciliation na a-ita ti wango ti be, mbi ye titene ala bongbi ensemble. Léo Manunu, mo na Choco Fezet, il faut travailler ensemble. Ye so laa e ye, mbi ye ti baa ala ensemble. Ita Léo Manunu, ita Sanza Mode, mbi baa mo lancer mbeni aye encore Sanza Mode, il faut que ala kiri ensemble. Je veux ça. E ye division ape. C'est difficile, mais bon, ayeke gi ni laa. Donc mbi hunda na a-ita titene ala découvrir aye so mingi. Mbi hunda na ala so ala yeke présent pour le moment titene ala toka cœur. Ala toka cœur na mbi, ala toka cœur na yaya Jérémie, ita yaya Jérémie Maradas Nado. Ala toka cœur na lo, ala toka cœur na a-ita mingi so kue ayeke connecté. Ala toka cœur aussi tënë ti ala titene ala so si ala avancer. Choco Fezet, ita Choco Fezet, ala avancer na ya ti wango ti be, gue na tere ti ita ti mo ti wali, rester complice. C'est très bien. Même si division ayeke daa. Vous savez, ahomme politique laa ayeke divisé ya. Homme politique amu gi téléphone, a iri gi ndo atene. Lo, ala hinga que ministère ti affaires sociales na ministère ti santé laa ayeke travailler, mais ministère ti action humanitaire ayeke travailler na ministère ti santé ape. Ou ala yeke complémentarité, mais ayeke affaires sociales laa ayeke lié na santé. Mais azo amu téléphone, a iri Choco atene, et puis atene so aga quiproquo. Donc quiproquo ayeke diviser a-ita, mbi supporter ni ape. Ayeke même aye so kue si. Ita Tersi Soro Fara, mbi bara mo, mbi ma atene mingi aussi na mbage ti mo, ambeni aye so si ambeni a-ita asara sioni na mo. Mais c'est pas grave, ita Tersi Soro Fara, e yeke suivre live ti mo kekereke titene e avancer na ni. Ahomme politique ayeke diviser e a-ita. Ahomme politique ala ye gi intérêt ti ala. Baa ni laa si mbi gboto tere ti mbi na tere ti aministre, mbi gboto tere ti mbi na tere ti aparti politique, aMCU, mbi za ti mbi ni na ala. Aparti politique ti ala, mbi za ni na ala. Arelation ni kue mbi abandonner ni. Awe. Mbi abandonner ni, e za na ala awe. Donc ala débrouiller na ni. Maintenant fadeso e yeke na esprit libre titene e projeter na ya ti ambeni aye nde, parce que e gue na tere ti ala, ala yeke gboto gi na mbage ti peko, e gue na tere ti ala, ala yeke gboto gi ayoro gi na ya ti popoto, ayeke na sens ape. Merci mingi na ala a-ita, ala ngba nzoni. Fade ande e yeke programmer ambeni alive. E ku en attendant live ti Fidèle Ngouandjika mbeni kekereke na samedi. Fade ande ya ni ayeke gbangba encore titene e gue e ma atene. C'est comme ça, hein. Il faut que e gue ma ni. Singila mingi na ala a-ita. Merci na Nzapa so si lo zi le ti Ngouandjika. Il faut que e sara prière tënë ti lo titene lo continuer lo hunzi ni na e avant titene tënë ni ahunzi, mbeni ye asi na lo ape. Donc e prier ngangu titene Nzapa abata lo, Saint Fidèle Ngouandjika, Nzapa abata mo, Nzapa abénir mo. Tene na e tënë e ma, a-ita aye ti ma tënë. Fidèle, tene na e tënë, a-ita ala toka cœur tënë ti Fidèle, baba Fidèle. Titene tënë so ayeke na be ti lo, lo tene ti lo na e ni, e ma ni, e duti à l'aise. Awe. Ti mbi gi so mbi ma so arassurer mbi. Est-ce que lo gue na ya ti MCU? Ngouandjika ayeke na ya ti parti politique? Est-ce que ala baa Ngouandjikaka na ya ti parti politique? Non. Et moi, c'est pareil. Mo so fadeso mo tene mbi gue mbi sara live ti politique, mo sous-traiter, mo payer. Mbi gi na entreprise, mbi gi partager ni ge bien ala hinga ni. Mbi gi na numéro ti TVA, mbi gi na ye tout. Donc, ah ouais, c'est tout. Mo so nga mo ye ape, mo gigi ndo ti mo, mo gue, ah, pardon. Tana mo gi yanga ti mbi, caméra na vidéo ni kue la angba gi ge ya. Internet kue la ayeke daa so ala tene mbi sara gi nyen? Lancer gi live ge, mbi tene tënë ti be ti mbi ya. Ala tene mbi sara nyen? Et c'est comme ça. Mbi gi na outil ni gi utiliser. Awe. Merci mingi na ala ita, ala ngba nzoni. Merci ndali ti cœur so ala toka e sa chuti. E bara mo, ala ngba nzoni a-ita, singila. Et jusqu'à dimanche, ala yeke wara vidéo ti Marcelin Kpeou, so ayeke kota boi ti e laa, lo yeke na mbage ti Rome, hein, abbé Marcelin. Donc mbi yeke publier live ti lo laa lo sara, c'est très instructif, ça m'a beaucoup instruit. Et donc mbi yeke partager ni aussi na ala. Merci mingi na ala a-ita. E sara akeke ti a-innovation, ala yeke retrouver akeke ti avidéo en jingle so e peut tene e sara na ala. Ala so ni tene e sara promotion ti ala, ala ga baa gi mbi e sara promotion. Mais tana kua ni ayeke mu 1 heure, 2 heures, ala yeke obligé tene ala payer ni. C'est comme ça, il faut que entreprise ni atourner. Mbi gi na entreprise, mbi gi na société. Donc, je ne vois pas pourquoi on va pas vendre, je vais pas vendre ma société. C'est comme ça. E sara live so, live ti gratuit ni alingbi awe. Maintenant, fadeso e sara ti nginza. Donc tana ala so, mo so mo ye ti tene mbi sara na mo design ti Facebook mo, mbi sara na mo vidéo, penda amontage ti avidéo ti anniversaire ti amolenge ti mo, mo ye ti tene mbi leke mo, mo ye ti tene mbi leke site ti mo, mo ye ti tene mbi créer ambeni aye na mo adesign, mbi sara na mo mbeni aye, mbi sara ni na mo. Mo ye ti tene mbi sara na mo apendere amaquette mo, mbi sara ni na mo. Mais ayeke entreprise ti mbi laa ayeke sara ni, c'est tout. Donc amunzu ayeke payer si ala payer ape. Non? E sara adéveloppeur. Ya, e sara gba ti adéveloppement. Donc, mbi tene na ala, ala ma awe, ala hésiter ape. Ita Guinon, mbi tene mo sara mbeni so. Ok, d'accord. Mbi sara gi devis, mbi toka gi na mo awe. Et puis, mo accepter devis ni, mo verser acompte ni awe. Aye na ndö ti compte, mo sara versement. Na ndö ti compte mbi baa ni awe. Mbi sara développement ti mo na mo, mbi toka na mo. Tana ayeke ni, ayeke ni ape, e corriger, service après-vente ayeke daa. Et puis awe, c'est tout. C'est tout. Carte de visite kue e sara sarango, et tout e sara sarango. Donc awe, c'est tout. C'est tout. Donc, mbi mu merci mingi na ala, ala ngba nzoni. Mbi mu 4 ans ti tene mbi découvrir réseaux sociaux, mbi wara certification. Aye mingi na ndö ni. Et c'est très bien. Merci, Yaya Sylvain Zana, y a pas de problème. Ala ngba nzoni a-ita.